Increiblemente, no ta mi promé anochi pa ta sinti asina ku nan sin. Bueno, esei ke mi ta kresiendo. Toastmasters ta un plataforma kaminda ta inspirá pa krea lidernan pa komunidat i tambe yuda pa asina kinanan por yuda personanan ku por desaroyá e parti di loke ta trata public speaking. A traves di Toastmasters y e balornan di Toastmasters cu ta basa riba respet, integridad, servicio y excelencia, nos ta crea y desaroya pa bo por tin e parti di duna discurso pero tambe di crea lidernan den comunidad. Awenochi ta e prome reunion educacional pa e periodo di binti binti seis, binti binti shete di Orua Toastmasters Club. Mirando cu nos ta actualmente tin un comite ehecutivo nobo y awe dos di juli nos ta ranca sali cu nos prome reunion di e aña kinanan. Nos a invita tambe e otro tres Toastmasters Clubnan tanto Baranca, Yamanota y University Toastmasters Club pa forma parti di awe nochi Papiamento den Cunucu, caminda discursonan ta wordo dura na Papiamento, basa riba e palabra di dia di crecemento y asina kinanan en bes di semper ta den un atmosfera ehecutivo, Nos ta trese Toastmasters tambe den kunuku pa asina ke hendenan por eksperensiá kiko kier ta ta den trankilidat den kunuku i sinti bo mes inspirá pa duna diskursonan ku ta reflehá loke un kunuku ta inspirá nos komo ser humano. Pa mas informashon i ke si kier join Orua Toastmasters òf kualkier un di e klupnan, kada un di nos tin nos plataformanan di social media, dus Orua bo por hay'el tantu riba Instagram i tambe riba Facebook. Orua Toastmasters Club y si bo ta un persona buscando pa desaroya pa loke ta trata bo public speaking, bo habilidadnan, contact nos y asina kinan hunto nos por crece y desaroya pa loke ta trata con pa duna discurso y tambe crea lidernan nobo pa nos comunidad. Yes, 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 yes! Gol! Gol! Sei ta e momento ku nos ta eksperensiando, bibando e World Cup, apoyando e team ku ta nos preferido. Resientemente mi ta tin e honor y e placer pa representa Aruba den un Speech internacional cu a tuma lugar na Jamaica, Kingston, Jamaica. Prome e competencia a cuminsa den nos mesun club, cu ta Club Aruba, unda miembronan ta competi cu otro. Mi a logra gana e parti ey, despues e competencia ta sigui unda bo ta competi contra e otro clubnan na Aruba y dje nan nos ta bay internacional. E ta un experiencia tremendo pa forma parti den un sala cu mas di cinco shen pa mil hende cu ta ya expertonan caba den duna speech of comparti. Anto ta mi prome aña cu mi por a tin e placer pa ta einan. Anto lastimamente mi no sali number un, pero mi ta duna Dios danki cu mi por a sali number dos. E ta un experiencia cu mi a siña tambe cu mi ta crece for di dje. E competencia di e speech ta cu bo tin cu bin cu bo mesun speech, bo ta haña Un tempo nan ta duna bo sinku pa shete minuut, bo no mag di papia mas ku bo shete minuut, e ora bo ta wòrdu deskualifiká, bo tin ku bo ta wòrdu husgá a base di bo artikulashon, di bo kontenido di bo speech, kon bo ta presentá bo mes, kon bo ta konektá ku bo oudiensia i bo artikulashon i si bo ta usando e palabra ku nan usa bo e momento ei pa usa, manera bo por wak awenochi ku ta tuma lugar. Dus e ta. Prepará bo no solamente pa papia den públiko, pero tambe kon pa bo presentá bo mes i tambe e ta un programa òf e ta un club unda bo ta desaroyá bo bo kresementu i bo bo knowledge tambe. Tin biaha nèt ora bo ta ta tin tantu speransa, tantu fe, tantu anhelo ku loke bo ta verwagt lo sali bo resultado.